Pini priya cikloni phai ingkore hiniarni Mahamaya constituency arlo dongmukak hawaralong kedo Rasinja Aklam along thongke praisi hawar karbiri sonimso ronga jepen pachitanunsi Khorsing Tisso amethang jongjunga tangka chipadampen Karbi Kurpho aBongkrok along kesom Labang swaja megalong kachitongdon KCS tike langjon jon Chief Instructor Minarson Phangcho Karbi Employee Association Dogmoka Jonel Committee Amaipu Dhoniram Hanse Karbi Lamedamai Dongmukak Aropen Khorsing Tisso Dogmoka Municipal Board Pen Khorsing Ingti Karbi Farmer Association Dogmoka Head Branch Pen Chongteron Nura Club Sildharampur Pen Rajib Timung Pen Chenglok Pinaan Lamet Jutang Kachinghon Pingabang Khubang Piatum Chitongnonuti Tikelangjon malongari hawar chakrabia rongamekar Khorsing Tisso amethang jongjunga tangka chipadamsi Karbi Kurpho aphan panong ponsi Karbi Kurpho aBongkrok asonse ponji aphan pini longe sompono anparta lebang aBongkrok asonse ponalong kadu kawi suri thongkep sosia tangka an nangji lapen Karbi etumajutang theke sakhit ke aBongkrok henlo lasi isiki thirthip Karbi Kurpho aBongkrok Rasinja Aklam along sonse ponpo Anparta Karbi Anglong arlo Prekjam Culture Complex to anta Karbi Kurpho aBongkrok ke sonse pon tangji pusi pachini pon lapen labang aBongkrok chikloi jon an apor en pensi patang pon pameji pusi lamchak chipi pon tekelangjon Karbi jutang hawaramai Chief Instructor Minarson Phangchopen Khorsing Tisso amethang jongjunga tangka chipadam pen Karbi Kurpho apharman Karbi ajutang ang thek Karbi aBongkrok along Ladak tekelangjon cultural complex mate Rasinja Aklam along lapuson ningkeme ningingther etpen sayamo ke klempona buthak kachoro padoponsi Khorsing Tisso aphan hempu mukrang Rasinja arnam kethi ahirjume sitame pajirdun news report Karbi Daily News Akero pilo ni tum tekelangjon hawaramai pen alang ni Khorsing Tisso phanstame alang li akemang litum Karbi Kurpho dak tekelangjon hawaramai long mate litum jutang Aklam along pini alang ni lason cepadu krupen litum phan Karbi Kurpho pharmane tum Bongkrok kasun sepon along pini litum ni phai ingkoi rahini pini pineng ingdeng thongkeba isi Karbi bisunim soronga ji pini kecheng si reception arni lo kasi alang li pini kecheng si arni masini litum pini Bongkrok aphan nong long ke kesom pon alang li phan litum tekelangjon hawaramen pen suri akero pipajir lo lasona thaksi alang li phan akai ke claim long stamila ansu se arnam hidumi padunang pusitum tekelangjon hawaramai hin pen alang li phan hidumi tame hangpi pon lo basi alang li phan itum ning sampik lo alang li patang ponji cheklon angpong patang ponji pusipu basi alang li patang ponji phan stami tum tekelangjon hawaramai pen stamirang idong cerap citudun pen itum patang daprai phansi alang li phan itum pini dam chak cipidun lo pen ke alang li ke claim ke dam long stami mesen me pen ke pachun pon pa meji phan sini tum tekelangjon hawaramai hin pen alang li phan arnam hidumi hang pon Pili labangso tekelangjon zonal committee mate labangso zonal ang kanglong isi culture complex long nili hilkluk mate permanent hormone se solution ke ban pi ningkang sampikang ke lano Bongkrok jan sikiti asila so Bongkrok jan nili budget bang suri thongkep sosechoji tapen la ke Karbi Kurpho pharmacy nili claim lamane jongjung nili claim posita Kurpho pharmacy ko athi litum labangso ajutang bang ke anim kom bang hop joten ang pangwan ta tum asakhit lo Bongkrok ke ta posili tum along setame culture complex dupik setame pini kecheng si ke labak tekelangjon labang so jonel along si so Bongkrok in ke nilin pen konsep lo pen pati ko tangde lo te ala committee no sini le pekang ko mantu lo patang jinang li ke patang je bang ke ni la ciklo jang bong se patang nang limen ke pusone Khorsing Tisso nang lirong ke nilirong ke cakara berong tekelangjon nilinon mage dokmoka Tisso galing tu dak dokan lo masih Tisso galing pro tang sini bang ado coro lo